Kocokan di bojek. Itu baru ben beli usang itu. Hah? Itu baru. Aduh. Biar léak sidané OTW ini bangun. Wah, yang penting pemang ayah. Tadi mau kelus, kan? Buat deh. Oh, iya. Oh, bagus. Bagus. Terus? Uri Wijaya. Terus hari manis seret. Oh, sira Kriyana Patih. Dulang mangap Kediri Raja. Apa ora, Dra? Yang penting banyak raosan. Terus? Sekarang sukunang Raja Busana Yatra Nukula. Suara di kawang ya, ya melawan. Delok, delok, pamikiran dia itu aja kayu. Hah? Boleh. Hari pemedalan dadi Bupati. Cai orang ini, Cai. Ampun. Wah. Wah. Oh. Iya. Itu kasih. Kak, ada di ujung duduk. Kadi apa kata sira tuan? Apa kata siapa temu kenyidane di Patih? Aduh, sekarang sukunang Raja Pusada. Nénten purun titiang sayuwakti parekan duwé sareng kalih angob, angob titiang lah. Oh. Nggih. Kan wénten. Ayo, muji-muji. Dah, dah. Ayo, muji. Terus menika, ganti dulu, ganti dulu. Ah, gitu itu hasil. Rakri, ana patih madri. Sampun tuh. Loh. Ya. Coba santai. Aduh. Sasana nangkil ke karang kematian. Masila patut kecai. Nggih. Nuwun. Loh. Ya. Atur panjaké pang siaga nyanggra pada raga ya. Atur panjaké, atur panjaké. Sami trepti. Ampun. Yén sampun teges kaja trepti. Harus menang. Bandeman matin menjadi. Senang dong. Tumben anu nang ada patih. Hah? Orang tumben. OTW ya, sidane OTW. Aduh, ini serius. Cik, tepuk tangan punya rame. Ajak muni hidup nih. Ini bakat kamu balik. Juga. Di, ci, cang patih. Hah? Ci, bareng cang pemimpin kau setruk cang benci. Nah, Bang, apa-apa, rakyatnya jadi pemimpin. Cek. Cik. Duh. Kadén cicing patih. Terus cincin ci baru menék. Oh, belah ya, mau dah. Hah? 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 Waduh, napa itu? Udah pasti satu. Apa dia lah? Buat apa? Ini tuan tu main rumah saja. Mari kanang sama. Ada lah. Tapi ketika Hei! Si lebih belah sih. Dadi wedi patih. Iya. Ndasé cara baik. Hei! Tadi nas. Dasar, nas. Gusti Patih nas cara apa? Tadi jadi. Ini mati mengenai nama. Hah? Hah? Meraja ci, nawang ci, tato ci, sida, jani ci. Nangkil ke karang kepatihan, bangkain ci, ngiring pemakan bener di rumah sana, awi jauh yak mari kanan, sama. Iya, bener. Berhenti. Berhenti. Ya. Ini baru. Kau nigel. Nggih. Nawang nigel. Tangan tangkep tangkis. Nggih. Tangan tangkep, nggih. Tangkis, nggih. Apa ngaran tangan? Tangan. Apa ngaran tangkep? Tangkep. Apa ngaran tangkis? Ani madan tangkis. Tapi ada orang saban tangkis. Oh, kena. Nggih. Nggih, terus. Mau stres. Nyén stres? Sira stres? Kemudian gini. Kemudian apa? Kemudian? Saudara garap lima. Eh, boleh, boleh, saya bilang. Oke. Oh. Oh. Tuh, tadi oleh tuh. Bosan. Terus? Kasar sih lu. Tadi, Gusti cekek gedé. Woi! Adi nak tuh, ya kan, ya kan. Tanang iga, nawang ketiga-tiga, cai. Bodoh, gitu, ini nak nyak. Adi nak tuh, cai, ini lihat, cai. Adi bungut nak jelas. Eh, cakep, nak. Nak bungut. Bro. Sajan sisi nawang tato sisila. Aja, eh. Hah, bolong lah. Bolong. Bolong. Patih lain saya benar. Cicing nawang di muka umum, ceremen patih. Depan umum udah kena yang kena bolong. Siapa nanyain? Ada baru apa? Boleh nyaman, Cik? Jangan pakai celana, boleh pakai. Celana main buta. Mereka selalu bolong. Pakai apa, Cik? Nah, pakai doang di malu. Udah mesti gitu. Lalu gue awal ini aja. Dalam kok batik. Benar, benar. Sing raja ano, ya. Benar, ya, maksudnya. Hei! Jalo! Balikan sini. Ya! Wah! Oh, ayo, ayo, ayo. Ayo! Wah! Wah, jelas sama. Wah, jelas sama. Ayo, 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 ayo. Tadi nggak. Ayo, ngomong kayak gini. Apa kalau otak dong? Ngerti, Ci? Ucapan demengan demengong. Demengan demengong. Anapati. Oké, oké, dong. Aja semanga. Apa adané itu? Aja semanga. Coba ké, coba. Aja semanga. Aja semanga. Ya. Ada sing malu né. Iya, mau ya. Iya. Sing taén tamat SD. Sing taén tamat. Sing tamat SD, sing taén tamat. Gusti nyong lah ngomong, dramané cing nang gitu. Ayo kan jajan dramané aja. Ya, dramané, Kek? Bang Man, Bang Man. Ke puri. Motor kan anu. Waduh. Waduh. Apa ini orang? Loh, halo. Bener kadén ci sing bisa dadi drama. Héi. Yén kadén ci bener. Nah, jero iki. Nih, apa? Paman Agung, Paman Agung. Jauh sih, aku nyambut. Paman Patih, ya. Loh, loh, itu masih cai. Yén ada cai. Udah mesti gitu-gitu. Patih, Bukit Batu. Itu ada patih drama. Gedé nang butuh. Kasar. Oh, sudah betul, Mas. Segawa. Loh, demen makin bener jani. Kapan? Ini orang sedruk, sedruk. Sedruk. Udah cari gal patih, ci sing ngerti. Aduh. Yén drama aku ciplek, Cak. Gusti, mereka ibarat gitu nah. Masalah apa deh? Yén drama pidan luar biasa. Itu ibarat drama, ané pidan jani nak coba ketinggalan zaman. Dia apa? Aku tuh harus bisa, aku harus bisa. Aduh, ini udah. Udah, udah. Mendur, negak. Iya. Yo. Pasti. Mana, mana ini? Masih dalam mami. Lihat kau ya, sini. Ini bolong. Bolong, kumisnya bolong. Loh, anu. Tuh, mati, ngono. Terus. Nah, biasa itu. Aduh, Paman. Sing drama. Wis suwun dramane. Dados sapuniki kawentenane. Nika sane banget tunas titiang. Paman Anom. Titiang manah. Adi cek arak yang pemut Paman. Ah, ini ampun, kan enten arak. Nika ready balik kidik. Kayak Gusti barang ama marah. Tadi mama. Nah, besok. Jangan sulit. Apa ini kan? Apa mado sing bisa? Bungut sing kamu mado. Oh, bungut dong. Bos, ayo, bos. Kena bungkung dong. Sorry, sorry. Ini mati merunyuk, ada sadon. Apa sih merunyuk? Waduh. Keras-keras, sing dadi, mapan ci sat-sat getih abungmu ngajak nyaman ci. Berani lho, sadon ini kena bungkung. Very blok. Matane kena bungkung. Ya, ini Pedro kena bungkung, cek antem. Iya. Oh, iya. Itu masih paman. Ya. Paman. Ijo, nah. Mau ngetang lu, ijo satu nih. Nah, ada nih tadi ini di Baturiti, Paman. Tadi Baturiti. Di Kediri, Paman. Aja. Di Tabanan né. Ah, siap to. Bener, ada danginan laku persiapan kau bener kau. Sing kéto. Iya, danginan di Héi! Ini bener Kediri Raja, ada di Kediri Tabanan. Ngelekek ke persiapan. Nah, ngelekek kan mesti ngalih sundel kan. Orang itu di pura né. Apa pura dan lain di pura Ida Betara dan sekala melinggih kalau panjak né. Bangsat ini. Anjing. Ah, betawang kéto ngelekek ke persiapan. Apaan? Dah. Bener kemo nganti oli, Paman. Moh. Anti. Alasané nganti oli. Judul preman apa né? Betawang. Kediri Raja. Ada yang nyatu pulas. Nah, jadi lagi. Metampak kan. Apa cini kena to? Nih. Nostalgia ngayah di Pura Puseh. Di Anyaré. Matané mesti bungkung. Hebat. Bekablung. Oh, pun sampun. Wah, apa ada kau? Ini patih bedak. Kediri Raja, wah. Patih asli. Kediri, Patih Madri, Kediri Raja. Ini hahaha. Tuh, judulnya Patih Awang. Nih. Apa sih kawan sih? Apa, apa judul apa? Jangan. Jangan parkir kau. Kediri Raja. Di Kediri Raja. Kediri Raja. Ini jadi kerja. Iya. Anu, kéné. Ini apa tuh, Mas? Sejak sekarang-arang sana. Kediri Raja. Tiang parekan, aduh, si Patih Madri. Ning kumis. Tadi cek kepeci bunga tak. Les kumisnya. Aduh, pergi kumis goloh. Ujang itu dia. Lu ngengek, lu mundur diolah. Beli, lim. Amisnya bunga putih. Nah, bisa, bisa gitu. Pasti mulung kumisnya. Jek banyak. Jek sama kumis. Jek pengles ini mati. Aduh. Aduh. Angin, angin. Cocok, cocok, ya, ya, ya. Aduh, cing, cing, sering. Doang. Jadi? Eh? Dah cili orang. Lho? Apaan watak? Jak dong, jak itu kumis. Dari sini. Dari apa? Seneng aku kantung. Tapi resem kan. Nah, gitu. Iya, iya. Lu apa? Mari watak. Ayo, ayo, kiri sini. Lim bisa diisi? Hah? Lim bisa diisi. Ya, kayaknya Gusti Pait, anu, Gusti Patih Pait Mekilit. Benar, Mekilit. Paman itu, itu Paman Laut. Model itu kan. Ini kan nih, mapan gelah man tugas dini di. Aduh, aduh, ini loh. Cek marunyok pergi dulu. Jelek kan, mulane pergi sing lek-lek lima nih. Wah. Aman? Ya, lo. Pade. Cek batak keluar tidak buat. Sing isi kumis. Dia yakin panci ke makan panci. Jadi paman par-par biasa. Nggih. Gelas sebenarnya, lek sebenarnya. Ada, ada. Mana, mana? Jadi cepat. Hah? Kurang ngecep. Lambat ibu. Lambat. Né jani bapan gelah man tugas ngané madan. Ngapa? Puniki? Kopek dia ini, Paman. Iya. Apa sebenarnya? Biar cendawan tuh cek baliangnya paling ngalah. Madan lelepi. Sewala patra. Uli Bapak Bupati Gianyar. Hah? Gusti cek kepelengan rasanya. Cek ida-ida lah. Dani, itu, anu, ini. Yang makan. Tuh, Sang Prabu, apa itu? Dini nalan gati kenang. Ai lang yo. Bang Sido ngatur ke moko jagat girah. Nah. COD. Ulah. Si COD cek endah. Oh, itu nang COD, OTW. OTW, OTW. Ngenah. Apa kabar? Jelek. Ija ada patih nyelesah. Latihan memang. Saya tak apa lawan dan Bu. Loh, nah, karena suwe sampun. sampun prapta pada ancak-ancak jagat dirah. Nah, apa? Sing berhasil menjalani apa? Ya. Tapi aduh, nah, lo bayar orang jalan lo. Ya. Lah, lah. Makan mriki, nampakin dong. Terus. Nggih. Aduh. Kéto masih cai Pétruk. Inggih. Cai ngantiang aja, Bos. Inggih. Lah, kalau sana kan. Mengajar. Kalau nyervis kumis ke sana. Oh, kéto, inggih, inggih. Terus, terus. Nyervis kumis di malu. Jani mapan ada anak lolo, lan takonin. Nyén dadi né. Elang, Bro. Oh, Bang lo, nawang cuma kali nyén dadi. Bang, Bang lo. Nah, ya, Bro. Jalan, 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 Rai. Terus saja. Abi gedé anyang nih. Tumbén, tumbén bukan di lemo bungut ambian. Gedé ambian deh ya, jangan salah. Nah, ambian di jero bungut ambian. Bungut seksi dah nih. Bungut predator. Kurang ada gedé isi bungut. Aduh. Aduh, aduh. Ambian. Tuh, Surya aja nih. Bro, cewek, bro. Pol. Ah, bener kan? Bener, beman dakin panci aku. Ada sih, kumas itu. Ada cewek, siapa deh? Cewek. Niko? Aduh. Ah, baru lewatin mesti mau kesiap. Wih. Oh. Mesti aku stop, mau decak. Oh, sing dadi gitu, wak tadi nak lu belang, apa jegég Bang Rayu tuh dah tuh? Pak, Pak tersiut dah nih. Apa? Tersiut ya? Ada tersiut di mana? Bang, saya, Bang Gedo wi, Bang Deman wi ya, ya. Oke. Bang Ciut kalinya. Wi. Ah. Nah, Cika, wi. Rayu, nah, kamu lah, kamu nah. Beli, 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 sini, Rayu, beli. Hai, cewek. Oh, yang mana yang ini? Ah, yang kena lu bersama. Eh, hai, cowok. Namamu siapa? Nama aku Gek Cerling. Gek Cerling. Kalau yang ini namanya siapa? Namanya? Hah? Dewi Mien. Aman stadion di kali di kampung. Jangan menghina diriku. Rayun saya. Rayun kan? Cewek cowok. Tuban, tuban apa kan jelema bungut bisa kan? Jangan nama mertua wi. Mertua kan? Mertua tertawa. Mertua. Nah, nama kamu siapa? Anu cara lemu ulengan sih. Oyong, nang rayu. Namanya siapa? Nama lengkapnya? Nama lengkapnya siapa? Ah, jangan tanyain. Bapak kamu pasti tukang ojek online ya? Oke, ketahuan. Tabrakan di Betulan. Belah nasi. Ini mau mana? Mentega. Mentega, itu mentega. Mentega, mentega, mentega. Nah, balik nih rayu jadi bekemur, jadi tuh air rayu. Apabila. Apabila kan? Apa orang yang rayu patuh pada cara hai cewek, ini hai cowok. Akhirnya berani aku enggak. Berani. Berani, berani. Tapi aku jangan dipegang. Nyén kan maksud nyén. Rayu nih. Halo, cowok. Hai juga cewek. Bapakmu dagang nasi ya? Kok tahu? Dija madagang. Dija tuh rayu-rayu gitu, dija madagang. Kan madagang, bapakmu dagang nasi ya? Ya, dija madagang. Dija madagang. Banyak luluh, maksudnya banyak luluh. Ya. Ah. Dija ada luluh. Banyak terharu, terharu. Main-main binian itu. Ah? Wéh! Mana megang ini nak biasa itu kenalan? Iya. Ayo. Dija maan bungut itu. Kan bungut. Untuk. Eh, ini namanya listrik. Hei, sik! Ini cocok, kok beda-beda stres, eh. Orang. Ah, pasti mau sama saya. Kamu jual bakso ya? Loh, kok apa? Nih, betul jual. Hei! Ini patah nih, anak dua. Hei! Hei! Eh, kanan, ya. Lalu resem. Lalu resem, ya. Aku encah cicing. Ya, contoh. Tega sekali ini, nak. Ban saja. Eh, boleh. Ini namanya listrik. Ini lipstick, lipstick, lipstick. Ya, ini lipstick, ini bedak, ini layah, ini seduk. Layah aja bahasanya. Ayo, tiap gua mana, ayo. Ayo, ayo. Aku ini ganteng. Eh, ganteng, ganteng. Ini ganteng, ya. Misi keluar apa, Bu? Kita udah balik. Misi kotor, Bu. Rayu dong si Batik, ini menang, rayu. Hai, cewek. Ngoyong, nih, ngoyong itu mesti gitu. Ini cara lindung ya, ini ngoyong, kamu dagang rujak ya? Iya, kok tahu? Seru kan, Boni? Rayuan bejat. Bang, lu nih ngerayu seru. Halo, cowok. Enggak, ini. Kamu jero tai cicing ya? Iya, iya. Kasar, Sani. Kasar, Sani. Kok saya dibilang apa? Oh, jero. Kan saya pakai kurang. Apa keluar? Lagi sini, Don. Parfum. Wah. Tuh, ini tidak anu, lihat ini, mending. Mending ganteng, mending ganteng, Rayu. Apa nih paling ganteng ke Rayu nih? Ini. Uli gending kelurahan, kelurahan kén ati ané adotan. Bali pepojolan, pepojolan beli sing bisa ngerayu. Mirip adi tusing tau, gending puniki wantah adi ané ketuju. Beli mula kuangan, uli arta, uli koko beli kuangan. Nanging kesombongan, kesombongan, uli tresna bali lebihan. Wiréh beli suba marasa, iloné jelék, né jani patut sayangan. Uduh Bali, sadikala pedangé marasa lima. Kabangaran, adalah sadinati pemadaya. Apa pedang? Bincang. Gending sakit gedé gending. Bin, karena ruang. Bin, bin, bin. Udah. Adi. Udah. Baru. Udah, apa, Bu? Bali lama sari ruangan. Bok, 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 bok. Aduh. Iliak, no. Eh, blau cicing. Uyah sih. Aduh, bes keras sih, blau. Eh, aduh, kasar aja. Iliak, itu, eh. Eh, eh, eh. Bapak tuh, eh. Uyah, jangan bukan Gus. Kita aja. Rai, ini, Rai. Dia lah, iya, dia pemuda bakal. Keras gitu. Bapak tuh, eh. Eh, kasar, jadi lah mau. Eh, belong uyah, bungut. Ah, jangan, eh. Amanah. Eh. Amanah, bungut. Ati ini hilang, gonok. Ya, sing kena garam beriodium. Mula wayah. Wayah begini. Baik, baik. Boleh baca nih barang dulu kan. Oh, dan Barak dong. Pak, bungut ya. Atau mau bungut jauh sih bungut ya. Bos keras. Kalau cinta ditolak, janganlah memperkosa saya. Iya, perkosa. Apa itu? Iya, jangan perkosa. Cak masa bang gede. Janganlah aku diganggu. Hibur ya, hibur, hibur. Duet. Nah, nah, duet. Ada bersih duet. Yang jak satu Solo. Yang jak telu. Yang jak dua Surabaya. Duet, jak dua, jak telu. Trio, trio. Trio, yang jak empat. Trio. Yang jak empat. Apa jak empat? Nah, canda kau, no. Ajak empat tu tak wanyi. Apa? Bungut Agung mesti uyak. Nak mula sentimen kali ni, jak ada rai. Emang susah jadi orang cantik ya. Semua tergoda sama. Iya, benar sekali. Ada, ada, ada yang lain. Aing kebiasaan. Pas kéné jegég cewek-cewek gunung, aduh. Wah, alhamdulillah. Bekiang senap basané. Saya kan masih virgin. Apa? Virgin. Virgin. Ini virgin. Belah anak no, Yonas. Pose cantik. Pose cantik. Pose. Oh, gending, gending, gending. Siapa? Gending duet. Duet. Gunung Agung. Nah. Gunung Agung di Jota Mose. Sapa sakit? Ada sapa sakit? Tanah Lot di Jota Mose. Satabanan. Aku anak Indonesia. Sehat dan kuat. Karena aku setiap hari nggak mau ya, akau. Termasuk kumpul. Dia ngajak pergi stres, sama stres. Didian tetep. Bedidian tetep. Bedidian tetep, gawat, dia tetep, bapak tuh stres, itu basic. Aduh, ini lagi sih, Niki? Ya, siapa bilang saya? Apa maksud? Aduh, nih. Ibu itu dipulas, sih, rayu sih. Dia tidak enak, tidak enak bidan. Tidak enak bidan, tidak enak badan. Kita persilakan untuk Kak Petruk maju ke depan panggung merayu bebai. Merayu bebai? Nih, rai. Dong tujuan. Ada rai. Ya, merayu apa kéngkén? Budi nak main-main, nak ngundang nih. Mesti pasti rayu-rayu bulan dulu gendengan nawang ya, ya. Ini. Nawang. Bangsa lintangan, nah, pemargine. Saja bicara, ring buruh, ring rupa. Gusti bani kena ora cekep pantat. Hah? Ane kéngkén dotang. Do paman salah tampi. Hah? Jani kal pragat jelemone. Pragatang lautang. Bibi mongkek. Ih, jenang. Tadi drama gong ada ini. Jero, jero sang istri maka kalih waluya widyadari sapa sira wénten celapat-celapat ring tengah margi. To, nak kepenting. Aku malu sudah. Ini ulang-ulangnya. Déwa, déwa. Raga, nasi sareng kalih. Ya, wénten ya. Nyén raga ini. Nah. Tiang nak utusan lagi sesuunan tiang. Sesuunan. Nyén sesuunan nih. Nyén. Ye, Gusti Ngurah. Ngurah Harta. Ini Ngurah Harta. Ngurah Rai. Ya, Walu Nato. Uli Walu Nato. Aduh. Bakal masa sela. Duh, pucuk dicinta ulam tiba. Pas. Men jero sinawang tiang. Men sira. Tiang Patih Madri. Ya. Prakanggo di titi Kediri Raja. Kediri Raja. Inang sugih, Patih sugih. Teka mai trespassing ke tempat Anda di Gilah Diraja. Ya. Ganjar blessing. Mati nyelahin. Mapan dinutun teka pira nari sining Airlangga, biprayo ngatur kan badan repi. Nah, kalau anu, mapati kekayangan. Jani suba waktu galah. Nih, berapa langsung aja. Ampura dia ngatur Gusti Patih, jagi pacang mata repi. Ya, ya, amun kénten, tunggu sebentar di sini saya. Nah. Iya, yang sama kanu, lumaris, lumaris, lumaris. Tangkil lawan sini yang tadi. Kau, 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 nah. Inggih Ratu, inggih Betari. Niki sampun wénten kabar. Kabar becik. Jangan saja mau dulu-dulu medal. Sané jantos-jantos Ratu. Niki sampun. Sampun mriki sampun wénten, aduh. Ini berarti lantas-lantas, asik, pikir-pikir aneh-aneh, kan ae. Pucuk dicinta ulang kan dasarnya. Ulang jangan ulang aja. Waduh, waduh, karena rame, oi, kadang menjelang. Lagi Ratu. Meh, meh, anu, tamiu, Prabu. Medaging Ratu, sané kandang-kandang. Niki wénten utusan. Sané kajantos-jantos, sané kanyanyap-nyanyap sarahina wengi, kané kakayun singgih Hyang Ibu. Niki sampun wénten ring ajeng Hyang Ibu, niki sampun gatra sané becik. Sarirana panjang singgih Ratu Muniwala ulun katalian dening bakti lawan asih. Ampura dahat yaya sikit laki nepati madri. Medek tak lawan Sri Hyang Betari kaya mangkin. Kesabak Om Swastiastu. Nulang mangap ka diri diraja, Lekriana Patih Madri. Déwa Patih Madri, sané prakanggo ditu di dalam. Opan sira duata sampun asung kerta wareng terakhir. Mapan duata raja di déwa itu sané ngamal jagat, sumu percaya tekén déwa. Om Ayu Bagio Ritual Sira. Ini ajap-ajapan mimit nih, pun nih, bané ngawinang gandita sajeroning kayun, udah bulan kadén suba déwa. Luar kena, pada saja kena, menawa pun kanang suwinya. Nah, kedah kayun déwané mai, rasa ingin bah bangun saja pamargin déwané, ada apa? Iya, was karena saudara pun sida yang mati. Iya. Mamitang lugra titiang Ratu Hyang Betari. Hyang Pala. Sepatangkil titiang mriki dinutur tekapira naran gati di kandang air langit. Wipraya angaturaken di kandang rerepi, enak-enak kesama kena. Iki utusan Kadiri Raja, Pepatih Madri, Ratu. Raja Sewala Patra. Inggih Sayuwati. Kula antosang, Bébé. Sekar. Kulit kundang ular. Payu, payu jani. Undang, undang céléng apa banyak? Eh, badeng nika. Undang banyak apa céléng? Kuliah demen. Makin campur undang céléng, undang payu. Inayang, inayang, inayang. Oh, sama kena iku. Suksmaning manah, kan? Antos, antos, antos. Uling pidan kadén, suba ban kapian. Yén ariang mémé. Yes. Sing nyanang misi Sewala Patra. Sing mémé perlu. Oke. Apa tekan? Inggih. Kémaon titiang ten uning daging Sewala Patra, titiang pinaka duta daging atur ring rerepi puniki. Isaya wacén manggep teges titiang. Payu, payu kan kuangan pianak dini segitu. Pai. Inggih. Rung, rung ning iku wacén. Titiang durung majanten inayang wacén dumun rerepi. Dia wantah utusan gitu. Sayuwakti, Ratu. Ingat, ingat, wacén, wacén, dumun. Kemudian sajane wénten dari Kang Cendra Sewala Patra. Oh. Apa napi? Undangan nih, Jan. Undangan. Ajak kuda undang tapi sané kapakta yang mriki. Oh. Siap. Mereka kencana. Ya, kalau jebot sedang kering, siap, siap, ya. Liut, liut, rumah. Kawan arah. Wasana kena pun sira pun walu nata. Oh, ada mémé. Ini sampun. Turun, turun, latihan malih, latihan malih. Kéwala ayu kita ka Bramantya. Mok. Mémé sing pedis, mémé sing pedis. Nggak pedis. Tenang, tenang. Mapan Bratajana tan piarata manggali pinaka ada naris. Tiang kawangsulan pun sira narana. Punapi niki? Eh, kan salah itu macet aku. Kucing. Matang mémé usah. Eh, Rai, coba ni maca Rai, suka tonton itu mungkin ya. Mapan Bratajana tan suka ring Rana Manggali. Kawangsulan malih malih. Rana Manggali kadirah tidak. Nah, kéngkén nih. Dados kénten daging sola pada. Dados mutiara senjata dana 200 ugra yang betari. Tapi kéngkén itu. Tadi ada cara beli pindang di pekan. Saja kok. Sing jalan uliang jadi. Niki, niki. Tadi kok kéto nyén kadén ini. Pirang dina kunang ngawah sira walu nada ira. Ngajap-ngajap ring endi anu kunang utama. Nah, boleh pidan yang kok ngajap-ngajap nih. Apa masalah nih? Tadi kok gini? Ini bini ngapa selalu pakai di blok gitu? Oh, saya mati. Eh, pakai mati, cai. Mangké sira walu nata akan panjenengan. Nah, jani wakil takon tekén cai. Oh, apa mati cai? Apa pinakan dunia? Sira nana satu malai kawangsul. Nah, apa pelih panak wakil ni? Ring endi sing salah sira nana? Iya. Medal membuat jelek. Sugra, Ratu titiang Hyang Betari. Titiang matur kémanten nénten uning dagingipun. Gangsaran dina kuangan winaka nyinayu titiang. Kéngkén wau. Nah, utusan kita. Loh, titiang utusan. Prasida titiang puasa. Sing tolih kan prabun cai ini nyén adén ciajanya. Sané nguasa-nguasi jagat dirah-diraja. Sedéwa sing bandingin raja bani. Rasane sing maji. Waduh, mati. Heh, mati cai. Wong dewa kakena kanan temah karuna. Bébék, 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 kuping, bébék, ya, nih. Aturaken kawan sira nara singing Kediri Raja. Onén sepengrajaan cai di Kediri Raja. Opan wani warsakan nanas sira Ratu. Bani melaksana kéné ngemalikin panak wakil mai. Omonian mumada-mada linggih sira walu nata. Nah, mada-mada linggih wakil.